Ninos i ninas, bielhos i nuobos, la liçon bai ampeçar. Nun hai, nun hai cousa mais guapa que saber ler i cuntar. Daprender l portués, oh i, oh ai, matemática an geral, oh i, oh ai, anglés i mirandés, oh i, oh ai, eiducaçon musical. Ninos i ninas, bielhos i nuobos, la liçon bai ampeçar. Nun hai, nun hai cousa mais guapa que saber ler i cuntar. Ls portons de la nuossa scuola, oh i, oh ai, stan abiertos para bós, oh i, oh ai, antrai todos pula sala, oh i, oh ai, fazei todos cumo nós. Ninos i ninas, bielhos i nuobos, la liçon bai ampeçar. Nun hai, nun hai cousa mais guapa que saber ler i cuntar. Hoije andamos a passear pul campo, a ber las paisaiges. Ui, bim acumpanhado. Adonde ides? Beni acá, adonde ides? Beni acá. I hoije, na liçon número 12, 12 diz-se eigual al portués tamien, bamos a mentar nua staçon de l anho mui amportante. La primabera. La primabera. Sui, garoto, bamos anton a ber cumo ye la primabera. Sui, sui. Primabera. Tiempo de las flores. Primabera, l sol ampeça a fazer calor. Na primabera, ls páixaros, las andorinas retórnan pula nuossa tierra. La primabera ye l tiempo de las árboles. Las árboles stan frolidas. Ui, i la primabera acaba cun ua cousa mui doce. Las cereijas. Adonde ides? Adonde ides bós? Beni acá. Adonde ides? Beni acá. Beni acá, i agora que fago? Nun páran.